Cześć pozytywni kucharze, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj przepis na dosyć popularny, myślę, w naszych polskich domach sernik, czyli na sernik budyniowy. Sernik, do którego do masy serowej podczas miksowania dodaje się taki już ugotowany, gęsty, schłodzony budyń. Gorąco Wam polecam wypróbowanie tego przepisu. On jest bardzo uniwersalny, dlatego że potem do takiego sernika pasują jako dodatek różne sezonowe owoce, a wkrótce będzie mnóstwo truskawek, potem będą maliny, a poza sezonem zawsze możecie dodać na przykład banany czy kawałki uprażonych jabłek. Dajcie mi znać, czy taki sernik znacie i czy lubicie. I zapraszam też na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie jeszcze więcej przepisów na serniki o bardzo wielu smakach. Przygotowanie sernika zaczynam od ugotowania budyniu. Najpierw w szklance mleka rozpuszczam mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną, chociaż w moim przypadku jest to mąka zastąpiona mąką kukurydzianą oraz z cukrem i bardzo dokładnie mieszam tak, żeby nie porobiły się gruki. Można też dodać tutaj wanilię albo ekstrakt waniliowy lub inny zapach. Pozostałe mleko trzeba zagotować. Kiedy się zagotuje, zmniejszyć ogień, na niewielkim ogniu gotować razem z dodatkiem mleka wymieszanego z mąkami i z cukrem. Na sam koniec, kiedy już dosyć mocno zgęstnieje, trzeba je zdjąć z ognia i jeszcze chwilę intensywnie mieszać. Herbatniki trzeba zmiksować w blenderze i razem ze stopionym masłem wymieszać i wyłożyć nimi, właściwie wylepić dno i boki tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Foremkę najlepiej wstawić do lodówki. Teraz czas przygotować masę. Dwukrotnie zmielony twaróg, który opcjonalnie można wymieszać pół na pół z mascarpone, rozmiksowuję z budyniem wystudzonym i z dodatkiem cukru. Następnie, kiedy wszystkie składniki się rozpuszczą, wbijam po jednym jajku i za każdym razem dokładnie rozmiksowuję, a na sam koniec dodaję jeszcze mąkę ziemniaczaną i wszystko mieszam i wylewam na schłodzony spód, wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza, piekę przez 30 minut, potem zmniejszam temperaturę do 160, piekę jeszcze przez pół godziny, studzę w zamkniętym, wyłączonym piekarniku, a potem chłodzę przez minimum 3 godziny w lodówce. Życzę smacznego i powodzenia!